Assalamualaikum di sana, dimanapun berada. Lagu untuk bayan yang di kampung, bayan di rantau. Iko lah lagu lah dibuat kini ko. Dek siapa, dek sedikit ramah adik-adik. Keciknya rindu balik jaya mato. Dengar lah lagunya. Mudah-mudahan leka tuju lah di sana. Tapi jangan di mana-mana mana bisa tambah ibu hatinya kok. Mama Cak Isa di bulan puasa gamang-gamang raso hati mandang rayo katibo tabayang kampuang di tanah Subara ndak mungkin tahun kini kata jalan jiko didanga takbir baku mandang rasonan kanduang main bau pulang tapaso tangi balui jo ai mato omande kanduang saratodun sana maafkan denai rayo kini ndak bisa pulang bukan ndak rindu denai jonagari di rayonan kok dapet bakumpu basamo tapi baala denai mangatokan badan dirantau kini sadang sansaro Mama Cak Isa di bulan puasa gamang-gamang raso hati mandang rayo katibo tabayang kampuang di tanah Subarang raso ndak mungkin tahun kini kata jalan jiko didanga takbir baku mandang rasonan kanduang main bau pulang tapaso tangi den gumam surang rindu den balui jo ai amato omande kanduang saratodun sana maafkan denai rayo kini ndak bisa pulang bukan ndak rindu denai jonagari di rayonan ko dapet bakumpu
dua bahasamu, tapi bala denai mengatokan badan dirantau kini sedang sansaro. Dia tu sana. Ni dia hati dia nak pulang tapi tak bisa tu. Ba kacaro lai. Rayo di rantau mo dia tu lo keadaan, di kampung mo dia ko lo keadaan. Iya. Kita sama-sama balui serindu je matolo di sana. Mudah-mudahan capek lah musibah ko, wabah ko, pandemi ko berlalu sana. Musnah lah ko dapet lai musnah. Ngapa nyawa nanti ni ayo sana. Iyalah sana. Yo model tu lah pasal sana cendo biasa ya. Biar bisa jadi buyung tuber. Jangan lupa di like dan subscribe-nya. Lah sana. Kasih. Oh yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.